Malɛ, mal dit. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Malɛ, malɛ, mal mi dit, mal mi dit. Great. Malɛ. Welcome. Welcome, welcome, welcome. Ti ner. Welcome. Share ya. Share video dan. Share ya, share ya. Share news kɔn, share kɛ, share kɛ. Welcome. Welcome nɛy ti naath. Welcome. Mɛm bia kua cuɔp ɛn na lɛr kɛ cɛ rɛ mi la jɛny cuɔyɛ kɛ bɛ nath. Ɛn cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔ̱a̱rä rɔ kɛ nan diɔ̱k Kuoth kɛl. Welcome to man Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɣän a Isaac Gɔɔk Kui̱ Ruac. Ɛn mal kɔn ɛ di naath cä yɛ ner gua̱n diaal ɛ te kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɛmɛ jɛn gua̱a̱th ta̱a̱m la nɔ bä kɛ news kɔn. Ɛn banɛ rɔ pal piny, banɛ ti liŋ thok nath kä thok nɛɛni ti naath. Kä man Nuääri diaal N4 TV. Biɛ share mi ciɛ jek. Bi jɛ share, please share. Ko ba wä jek nɛ kɔn kɔkiɛni. You all welcome. Ka news ni kuɛn ko bia kulɛ wä ba yɛn lɛɛrɔ. Tëëkɛ nɛy ti bä mention guamɛ. Nɛy ti tɛɛr ko̱r kä media. Ko ko̱r, te kɔn kɛ ko̱r media, kä te kɔn kɛ ko̱r te piny, kɛ ko̱r in support te dɔ̱diɛn. Ko̱r media, nɛy ti tɛɛr ko̱r kä media, media nɛy ti tɛɛr ko̱r. Tha̱a̱ŋ media ni cikɛn lɛn, cikɛ tɛɛr ko̱r, tɛɛr kɛ mɔ. Tha̱a̱ŋ media ni lɛt kɛn business ni kiɛn. Media ni tɛɛr kɛ ko̱r mɛ kɛ ji̱ meny ni kɛɛl. Bäkɛ nyuɔth yɛn tɛmɛ. Mi wëë tɛmɛ mi cä bäl. Mi wëë tɛmɛ mi cä bäl, bia lɛ wä nyɔk gɔ̱rä. Ɛn wëë tɛmɛ mi cä bäl. Media ni tɛɛr ko̱r ɛ bum. Ɛ ca nyir ɛn tɛmɛ. Te ŋa̱ckɛ ɣöö tɛɛr kɛn ko̱r kä media, kä social media. Bäkɛ kuën kɔn ɛ tɛmɛ, kä bia kɛ liŋ. Yɔ wee ɛ tɛmɛ cä pa̱r wec, dɔ̱ŋ palä ni jɛ ruec, mi tëëkɛ ram mi ka̱n gɔ̱r. Nɛy ti la ruac ti lat jɛ riɛk ɛmɛ, kä ci dual. Ɛn jɛ ɛn banɛ kɛ liŋ. Mi nhiam ca tuɔɔk kɛ jɛ man Nuäärä N4 TV mɛ, cɛ te thi ko̱o̱r mɛ kɛ run. Run wäl te wi̱c. Cɛ cuɔ̱ŋ a bum kɛ Nuääri kɛɛl. Ko tɛɛri ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ. Man Nuäärä diaal TV. N4 TV. Mi rɛwdɛ, motivation and awareness, mi lɛ Dɛŋ Tɔaŋ ruac thi. Dɛŋ Tɔaŋ, cɛ tuɔɔk ni kɛ run wäl bä ti cuwä. Tëë ruac. Ram kɛl mi ci lät ɛ bum, kä ŋut ɛ lät. Mi tɛɛr ko̱r kä media. Mi dɔ̱diɛn, Galuk Rɛɛt, Galuk Cuɔ Rɛɛt. Galuk Cuɔ Rɛɛt, ram kɛl mi tɛɛr ko̱r ɛlɔ̱ŋ kä media. Ŋäc kɔn. Ram mi dɔ̱diɛn ɛ Ruth Nyalel. Nyalel James Kai. Tëë ko̱r mi di̱i̱t kä media cɛ dual. Ram mi dɔ̱diɛn ɛ Ga̱a̱c Bol. Ga̱a̱c Bol Thoŋ. Tɛɛrɛ ko̱r mi di̱i̱t kä media. Thilɛ cɛ dual. Lɛ dee bum cärä kɛ min ba liŋ kä jɛ la latdɛ jɛ. Ram mi dɔ̱diɛn ɛ man mä Nuääri kɛ kui̱ döör ni man Nyabor Jiökni Nyabilɛ. La beni kä rɛw ni kä diɔ̱k kɛ cäŋ kɛ tëë ko̱r mi cɛ ruɛy kɛ dɔm ni piny ko̱r media nɔ. Man mä Nuääri ya TV. Ram kɛl, media kɛl mi te ko̱r mi di̱i̱t wanɛ mɔ kä man mä Nuääri. Mi dɔ̱diɛn Thar Jiath Liec mi te ruac Jɔ̱ɔ̱n Kɔaŋ thi̱n. Tɛɛrɛ ko̱r kä media. Nuɔ̱ɔ̱r Dɔɔ TV mi te Nyandɔw thi̱n. Tɛɛrɛ ko̱r kä media. Nuɔ̱ɔ̱r Online TV te Macäŋ thi̱n. Tɛɛrɛ ko̱r kä media. Forward by Yɔɔc Dinay. Lään mi di̱i̱t ŋäc kɔn mi lätdɛ kɔn diaal canɛ jɛ nɛn. Lään mi gɔaa, lään mi bumbum. Duŋdi̱i̱n media bä a tëë ko̱r mi di̱i̱t. Pieri TV, Pieri TV min ɛ young man tɔɔt dan ruac thi̱n. Tëë ko̱r. Cieŋ Noa. Tɛɛrɛ ko̱r bä, tëë ko̱r mi di̱i̱t. Ruacɛ la dee bum Cieŋ Noa. Tɛɛrɛ ko̱r kä media. Yɛr Dɛn Luɔny, Yɛr young man bä, tɛɛrɛ ko̱r Yɛr. Yɛr Dɛn Luɔny. Röödɛ Nyarɛɛt. Ram kɛl mi tɛɛr ko̱r kä media. Ala ɛn a Palɛk, ɛn a Karacara, ram kɛl mi lään mi di̱i̱t. Mi la tëë cɛ nin kɛ ɣöö mi tëë mi ci tuɔɔk. La lɛ dee bum alɔŋ. Tɛɛrɛ ko̱r a bä kä media. Nyɛmɔt Dɛɛŋ. La tëë thi̱n bä kä media guamɔ. La latdɛ mi cɛ nɛnɛ. Wi̱can Man Yaŋ. Wi̱can Man Yaŋ. Tɛɛrɛ ko̱r mi di̱i̱t. Tɛɛrɛ ko̱r mi di̱i̱t. Ɛn Wi̱can Man Yaŋ. Tëë ko̱r mi ruɛk dam ni piny kɛ run diaal. Wi̱can Man Yaŋ. Nyɛmuɔ̱n Wuɔr Wɛ kä Green Town la show. Tɛɛrɛ ko̱r mi di̱i̱t. Nyɛmuɔ̱n Wuɔr Wɛ. Kinyɛ Jeny. Ram kɛl bä. Mi la ruac mi tëë mi cɛ nɛn bɛ lat. Cal Thodiɛ. Ram kɛl bä cäŋ mi lɛ nyin kɛ wa liɔm a kɛ kueth kɛ kueth. Cal Thodiɛ. Ram kɛl mi ruac. Cal Thodiɛ ram kɛl. Kɛ nyam mi di̱i̱t nya kuan Palata. Mi nyɛ wee rɛm. Kɛnɛ gatdɛ ni Kɔaŋ nya kuan. Kɛ min di̱i̱t cɔal Road Wow, Road Wow Gajɛl. Kɛ Road Wow Gajɛl. Ɛn jɛ ɛnɔ. Nɛ ti kɛ 21. Nɛ ti kɛ 21. Nɛ ti ti ŋäc yɛn kɛ yɛn diaal, ŋäc yɛn kɛ yɛn diaal, kɛ nɛ ti la ruac ɛ puc. Ti cien gɔr ci ran ba, kɛ nɛ ti diɛɛr kɛ riɛk Nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ, kɛ nɛ ti lɛt ɛ bum, kɛ nɛ ti ti jɛ ciötkiɛn mention ti, kɛ nɛ ti ni ji̱n wi̱i̱ wä kä wi̱i̱ kä guic bikɛ wä jek kɛ puc. lät kɛ bum. Tha̱a̱ŋ media ni tëëkɛ nyin kiɛn lät kɛn kɛ. Tha̱a̱ŋ media ni ci kɛn tɛɛr ko̱n Nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ kɛ business ni kiɛn lät kɛn kɛ. Tha̱a̱ŋ kɛn kueth kɛn na, tha̱a̱ŋ kɛn lɛl kɛn ŋu, tha̱a̱ŋ kɛn lar kɛn business, tha̱a̱ŋ kɛn lar kɛn ŋu. Ala media cuali Naam kanɛ mat thi̱n. Naam Studio kanɛ mat thi̱n. Ko Naam Studio cɛ tɛɛr, cɛ ko tɛɛr. La ko nu ɛn ɛmɛ cɛ tɛɛr jɛn lätdɛ ni business, lätdɛ ni party ni, lätdɛ ni bɔl, lɛlɛ ni ŋu, ma na kanɛ lath kä li̱th ɛmɛ. Ji̱ Naam Studio mi kɛ yɔl nɛnɛ wä kanɛ lath. Nɛ ti ti kɛ nɛ ti warriors ti tɛɛr ko̱r kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛr. Ji̱ Naam Studio lätdi ni la thuri ni bɔl, thuri ni ŋɔaani, ɛ jɛn ka̱n i̱ mat thi̱n, ciɛ ji̱ raan köör gua̱a̱mɛ, ciɛ ji̱ media köör. Lätdi bum ɛ puc, lakin ciɛ ji̱ media kä warrior ni ti ti tɛɛr ko̱r ti. Media du lätdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p guɔlä, lätdi ni bɔl, lätdi ni ŋu, lätdi ni ŋɔaani, nyoth ni ŋɔaani, nɔmɔ a gölä nɔmɔ. Te media ni yɛt rɔ ka thi̱n, ka guɔlä. Ti ti kɛ media ni tɛɛr ko̱r tin kɔn in ku ti bɛc bɛc lat ɛ bɛc kä ruac kɛ bɛc kä nɛn kɛ lat kɛnɛ. Kui̱c ɛmɔ yɛn ɛ dee ti 21 ɛ ti kɛ kɛnɛ dee tɛɛr ko̱r kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl. Ti ku Nuɔ̱ɔ̱ri support, ti ku Nuɔ̱ɔ̱ri ja, bi Nuɔ̱ɔ̱ri ca jaw, ti bi Nuɔ̱ɔ̱ri ja, bi kumɛ bä. A jɛn ɛ kual a wa ji̱ media kɛ kɛnɛ ɛ ti, kɛ kɛnɛ ɛ ti yɛ kuɛndi. Mi liŋ yɛn ɛ ti ji̱ media di dak ɔw kɛ kɛnɛ ɛ ti di yɛ kuɛndi. Kɛn kɔn ɛ ti tin te thi̱n kɛ run. Jɛn ɛ kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛn cä yɛ jiö thank you yɛn ɛ diaal ɛ ti continue. Ji̱n media mi ken ciötdu liŋ ŋäcni ɛ ci ɣöö lo̱kä ni ji̱ a ɣöö ji̱n ci ko̱r tɛr kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ tɛr kɛ ko̱r ɛnɛ ɛ ti kɔn ɛ ti kɔn ɛ ti tɛr ko̱r ti cäŋ ya raan jiäk ɛ tɛmɛ dee lät kä duɔ̱ɔ̱r. Media mi lät ni business ni kɛ ba na a göl ba appreciate kɛ duɔ̱ɔ̱p gɔlä. Ba appreciate kɛ duɔ̱ɔ̱p gɔlä. Nɔmɔ ɛn ni ɛ jɛn a, thank you yɛn ɛ diaal ɛ tɔ̱. Thank you kɔn diaal. Banɛ kɛ wä news. Kuanɛ wä news kua ciarɛ jɛ. Ciarɛ jɛ kuanɛ wä news kɔn. Ciarɛ jɛ, ciarɛ jɛ. Kuanɛ news kɔn, kuanɛ kɛ liŋ. Mi nhiam. Lamɔ bo̱o̱ dhɔl kɛnɛ puɔthɛ. Carɛ mi ca liŋ a wä kɛn. Ëë go̱o̱r kɛn wä dee wä kui̱ cui̱ lä nɔmɔ kɛn tɔ̱tɔ̱. Yɛn ji̱ a yodɛ te kui̱c mi ti a wi̱dun a te cuŋä. A wi̱dun a te cuŋä. Kɛ wä kɛn gaat kɔn ya kɔk ti kɛn kɛ nɛy ti ci rɔ̱ɔ̱d yɛ rial kä kɛ wä bikɛ dam ic bikɛn la cieŋ. Ciɛ kɛ yɛn ji̱ a yodɛ te rɛy lɔɔkä. Cuarɛ jɛ la guic i̱ ɣöö gaat i̱ ti kɛ gaat i̱ lɔɔkä. Mi wä yɛn a wä guic i̱ kɛ ɣöö kɛ gaat i̱ lɔɔkä ba ya wä wä kɛn. Cikɛ gaat i̱ lɔɔkä yɛ kɛɛl. Ɛn duɔ̱ɔ̱r mi cɛ te pa̱a̱t ini. Duŋ pa̱a̱t ini ɛmɔ ŋa̱cɛ jɛ ca riɛk kä kɔn. Kɛ ɣöö mi wä kɛ SPLA wä yiëë. Wä yɛn i̱ ɣa̱c ɣöö ɛ kɛn yɛn la̱th ni ɣöö bo̱o̱r cäär. Ŋa̱cɛ jɛ cikɛ yɛn kɛɛl. Ŋa̱cɛ jɛ cikɛ yɛn kɛɛl kɛ ɣöö mi wä nɛ ti SPLA wä yiëë. Wä SPLA wä yiëë kä wä nɛ ti a ɣöö bi̱i̱. Ŋa̱cɛ jɛ cikɛ yɛn lɔw. Kɛ ɣöö mi tɛɛr yɛn ɛ tɛɛr yɛn ɛ bi̱i̱ kɛnɛ SPLA wä yiëë. Nyuur ram wä rɔɔdɛ wä pal piny ti di kɛ lɔw bi rɔm päär ca yi näk kɛ ɣöö kɛn cikɛ lɔw kɛn kɛ SPLA wä yiëë. Kɛ ɣöö mi tɛɛr kɛn ɛ tɛɛr kɛn ni duŋ SPLA wä yiëë ɛn thuŋ nuɔ̱ɔ̱ri. A yɛn ɛn te rɛy lɔɔkä tiɛt rɔɔdun cuarɛ bi wä ɛn ɛ dɔ̱ŋ gaat tɔ̱tɔ̱ kɛ gaat lɔɔkä kɔn ni kɛn ŋu. No. A lɛni yɛn a bum kɛ rɛ kɛ la̱t lɛt kɛ yɛn a wɛn. Kɛn ɛ täämɛ tekɛ kä planning ni ti ŋuan ɛ ɣöö i̱ ba yɛ wä juɔc raar kä cuiil kä ya kuac kä ŋu kä, yani, ɛ kɛn. Ɛn i̱ bi kɛn lɛ wä guic, bi kɛn lɛ wä guic mi ti thi̱n. Nɔmɔ jɛn dee lar yɛ cuarɛ bi wi̱i̱ bool i̱ lɔw. No. Duŋ lat kɛn i̱ bo̱o̱r cäär. Derɛ gɔaa ci kɛ lan i̱ bo̱o̱r cäär kä mäni yɛn cia lan i̱ bo̱o̱r cäär. Yɛ lat yɛn ɛ IO biba kɛ lat kɛn ɛ SPLA oyee. Ŋa̱cɛ jɛ tɔ̱tɔ̱ni kɛ gööl. Ku ram support ni party dɛ, ku ram support ni party dɛ. Ɛmɛ yɔal lɔw a yia lath ni wi̱ni mi yɛn diaal. Lath jɛ ni thɔŋ mi. Yɛn nɛy ni ŋot la lɔw. Ciɛ lɔw di yɛn ŋot la lɔw la ji̱ IO. Kɛ yɛn ŋot la lɔw di ti̱ti̱ cikɛ lɔw. Ti̱ti̱ kɛ nɛy di ca jur. Ti ca jur kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ca kɛ jur kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kalas kɛ ɣöö bikɛ cieŋ wä däk. A cuarɛ kɛ päl. Mi cä luɔ̱ŋ yɛn ko̱r yɛn nyuɔ̱thɛ kä mi la nyuuth yɛn na mɛ nyuuth yɛn kɛ ni kä kööbä nyuɔ̱thɛ jɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛ ma juri ti ca juri kɛ. Nɔmɔ jɛn dee lar yɛ yɛn ɛ ti te IO te rɛy lɔɔkä. La dee bum kɛ kui̱diɛn kɛn ja̱a̱ŋ a tɔ̱. Ja̱a̱ŋ ma bi ɣä dhɔl. Ɛn jɛ ɛn. Mɛ dɔ̱diɛn, jɛn gat cɔal i̱ Gɛrɛŋ Aguer wut Awil ca yiɛn pan. Canɛ jɛ liŋ kɔn yal i̱ a yiɛn pan. Kɛ ɣöö cɛ ruac kɛ ɣöö cɛ thuɔ̱k lat. Cɛ lat bä mäni cɛ gaat i̱ kɔn gak gaat i̱ nuɔ̱ɔ̱ri ti cam jiɛc. Lat nath, lo̱l gat kuɔthni cɛ kɛ gak i̱ dee yɛn lar inɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri ka̱n kɛ näk. Cɛ ruac ɛ bum ɛlɔ̱ŋ ɛ wur mi bum bum. Jɛn ca ben kä pan kä ca la luak yieenä. Ɛn täämɛ, diɛɛwä jɛ bikɛ la ruac thi̱n kärɔɔdiɛn kɛn dɛɛŋ kani kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn mi lät kɛnɛ. Cäŋ kɛn ni nuɔ̱ɔ̱ri jiäk nɛɛkiɛn cäŋ kɛn kɛ gɔaa. Ɛn jɛ ruac ɛmɔ a jɛ ruac ɛn daan ɛn ci tuɔɔk kä Gɛrɛŋ Aguer. Ɛ ca kä pan. Mi dɔ̱diɛn, wun mi cɔal i̱ Kiir Mayardit, jɛn, ŋäc kɔn ɛ ɣöö ɛ dictator. Dictator ca jiɛɛn ɛ kɛ ruac, ca jiɛɛn ɛ kɛ mal. Dictator la juɔc kɛ jɛ kɛ ko̱r. Kɛn dictator i̱ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni cia kɛ nɛn. Ciɛ mi te dictator i̱ tëë wal diaal nath Muammar Gaddafi ni nath, gat cɔal i̱ Saddam Hussein ni nath Mengistu Haile Mariam ni, yani Umar Bashir, kɛn gat i̱ diaal kulu. Ɛn cia nɛn juɔc ni kɛ ko̱r. Thilɛ dictator mi la juɔc, mi la jiɛɛn kɛ mal. Dictator kɛɛliw juɔc kɛ jɛ kɛ ko̱r. A la Salva Kiir Mayardit ba juɔc kɛ ko̱r a walɛ. Ɛn walɛ ba juɔc kɛ ko̱r. Mark my word. Whether beni ko̱r a juɔc a walɛ beni ma juɔc a ma ba juɔc a walɛ, mark my word. Tieni ma ca lar yɛ ma. Walɛ Kiir Mayardit ciɛ kuäär ɛn bi te thi̱n thaar. Thaar ɛmɔ kä kɔn kä ruɔ̱n ɛmi ciɛ jɛ la kuäär ɔ. Kuäär ɔ diɛn bɛ te thi̱n. Mi ji̱n ka̱a̱c jɛ lipɛ. Mi ji̱n ka̱a̱c jɛ lipɛ. Banɛ jɛ joc from tuɔɔk ni ruɔ̱n ɛmɛ, wä ruɔ̱n ɛmi Kiir cɛ bia kuäär, bi ruëëni rat diɛn. South Sudan, bi ruëëni rat diɛn. Kɛ ɣöö Kiir ca jäk ɛn ɣöö jɛn thilɛ mi liŋɛ. Thilɛ mi liŋɛ, lueek jɛ, kɛ ti dup diaal, jiɔkɛ jɛ mal, ëë dan cu jɛ däk, lo̱kɛ jɛ. Jiɔk jɛ lony nɛy ti, nɛy tɔ̱ rɛ lonykɛ, nɛy tɔ̱ ti ji̱ yiɛn tɔ̱, ti ji̱ malä tɔ̱ rɛ lonykɛ, lo̱kɛ jɛ. Jiɔkɛ jɛ, ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱p ɛ mi mal nööŋ wec duɔ̱ɔ̱ŋ. A la̱tkɛ, lo̱kɛ jɛ. Ram ɛmɔ dee lɛli jɛ di. Dee lɛli jɛ di ram ɛmɔ. Kä jɛn näkɛ masakin, wec duëlkiɛn cua̱th. Näkɛ dɔŋ, näkɛ gaat, näkɛ män. Ɛ ram ɛmɔ dee lɛli jɛ di, la̱t in dee lɛl jɛ. Dictator ca jɛ juɔc kɛ mal, juɔc jɛ kɛ ko̱r. Puɔ̱nydɛ Kiir ba juɔc ɛ walɛ. Walɛ mi dɔk kɔn thi̱n ɛ walɛ kɛnɛ wäkä 27 ciɛ la kuäär. Cɛ ti ŋuan tekɛ lät, ti ŋuan ka lät. Ti ŋuan tekɛ lät ti biɛ joc. Kɛ ɣöö jɛn ca ɣɔn kɛ dup diaal, ca ɣɔn kɛ dup diaal ɛ ɣöö jɛn, derɛ ruac liŋ kɛ ruac liŋ. Mana jɛn ba go̱o̱ri jɛ mi jocɛ. Merɛ jɛ lip ruɔ̱n ɛmɛ ko̱ri tin di̱t bia nɛn ci ko̱ri thiak. Ko̱ri ti a bi tuɔɔk thiuni. Ko̱ri ti a bi tuɔɔk thiuni kɛ ko̱ri ti di̱t. Ko̱ri ti di̱t ti thilɛ ko̱ri ti kui̱diɛn. Liɛmnɛ jɛ mäth. Raan päl nɛ rɔ piny bɛ. Gui yɛn cie tekɛ kɛ irab ɛ di̱i̱t ɛmɛ. Bika can gua̱a̱th tɔɔdɛ a beni. Kui̱c ɛmɔ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö cä ruac liŋ. Ba dhil yi̱k joc. Cärɛ kɛ mi go̱o̱rä. Kɛ ɣöö dictator la juɔc jɛ kɛ ko̱r. Ɛn jɛ ɛn. Ethiopia election. Ɛni ba tuɔk ɛ Monday. Ba tuɔk ɛ Monday. Cärɛ mi dup, cikɛ bi jal agɔaa. Yɛn nɛy diaal ti kɔn tekɛ Ethiopia. Election dun tëë thi̱n niak rɔɔdun. Kɛ ɣöö mi tekɛ kɛ tɔ̱tɔ̱ la tëë ta̱a̱ mi di̱i̱t. Bi kumɛ bä bɛ lät ɛ bum. Niak rɔɔdun kɛ ɣöö election la tëë ta̱a̱ mi liöm liöm. Kä la dee bum. Yuɔrɛ Abiy Ahmed kä. Yuɔrɛ ni Abiy Ahmed kä. Kɛ ɣöö jɛn jɛ la kuäärä. Kɛ ɣöö jɛn jɛ la kuäärä Abiy Ahmed ɛ wun mi gɔaa. Kɛ ɣöö jɛn la lat ɛ thuɔ̱k. Jɛn la lat ɛ thuɔ̱k. Kä ni rik diaal ɛ ti mi ci ŋɔaani wä nhiam dee la thuɔ̱k ɛ laarɛ. Kɛ ɣöö raan la di̱t ni ɣöö bɛ laar nɛmɛ ɛ thuɔ̱k jɛn ɛ. La ti gɔw la lat ɛ kɛ kui̱dan. Mean that yuɔrɛ ni jɛ kä a luny jɔk. Bööni kɛ wä. Bööni kun diaal kamɛ kɛ jɛ. A luny jɔk. Abiy Ahmed ɛ wun mi gɔaa. Kui̱c ɛmɔ, jɛn ɛnan dee lar yɛ ɣöö yuɔrɛ kä tiɛɛt rɔɔdun kɛ election ɛnan bi ben kɛ on Monday. Tiɛɛt rɔɔdun in ti̱ti̱. Mɛn adiɛn, tëëkɛ dhɔɔl ti ci nyam mi tɔt ci kɛn ɛ kap piny. Yɛn dhɔɔl Nuɔ̱ɔ̱ri, wuni ciɛ jɛn ka dämaar. Wuni ciɛ jɛn. Yɛn kɛ kɛn la yɛn generation, kɛ yɛn la wec tɔ. Wuni ti lät yɛn kɛ tɔ wuni, ci yɛn bi a do̱r mi gɔaa. Ci yɛn bi a do̱r mi gɔaa, do̱r ɛ ŋuɛ̈ni, do̱r ɛ ŋuɛ̈ni. Ŋuɛ̈ni, ɛ kɛ la bi wa do̱r mi di̱i̱t, ɛ kɛ la bi wa wec tɔ. Mi lät kɛn ti jiäk ti ci rɔ lot. Dee do̱r dee jiäk. Kɛ ɣöö cäŋ kɛl kɛ yɛn bi ti diaal ti wä la̱t. Ɛ yɛn ɛ dee mɛ te lät yɛn kɛ gaar jiäkä. Jiäkä ŋuɛ̈ni. A yɛn carɛ. Carɛ kɛ tëk naan te yɛn thi̱n. Ala ɣöö carɛ ɣöö do̱r Nuɔ̱ɔ̱ri duŋ jɛn ta̱a̱dɛ mëëdan. I̱ cɛ dee wä nhiam. Kä mi la kui̱dun luni yɛ. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn kɛ yɛn do̱r mi bi do̱r cuŋ. Kɛ duŋ nyiet kɔn nyiee muɔɔrikun. Ciɛ nyam ɛ tɔɔt i̱ cia lɛl jiääkɛ. Cuarɛ ti ciet rɔ a latdɛ. Mëëdan ci yɛ kɔn lueek ɛ ɣöö ti ciet rɔ cua ka lathɛ kä media kɛ thurɛ kɛ buar. Kɛ buar kä do̱ran. Kɛ ɣöö mi la̱tdi ti ciet tɔ̱tɔ̱ kɛ nyin buari ti la do̱r ɛ kuɛɛth, do̱r la ya kuɛɛth kɛ. An cu ja päl ruëëc ɛn do̱r ɛmɛ mi ti thi̱n ɛ kɛ ɣöö ji̱n cuali Nuäär mi wa wä kuɛɛth mäni ji̱n ti thi̱n. Mi lätdi mi jiääk mi wa do̱r kuɛth cu yɛ guic ciɛ bi te raar thi̱n. Kɛ ɣöö ɛ do̱r mi jɛ jiääk kiɛ tëë mi jiääk mi te thi̱n amäni ji̱n ti thi̱n. A kä duŋ nyam mi naan jiääkä tɔ̱tɔ̱ cuarɛ ka la̱tdɛ. Kä bia kɛ la̱th kä media kɛ nyin buarɛ ti jiääk. Kä cikɛ rɔ lot kɛ ciaaŋ dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee jiɔŋ yɛ yɛn ŋuɛ̈ni wuni mi rɔɔdun rialikä. Yɛn ŋuɛ̈ni pa̱nyku lueek rɔɔdun wuni mi cia ŋuɛ̈ni nɛn mi dɔ̱diɛn mi lät ti jiäk la wä ya lueek yɛn tha̱a̱ŋ ŋuɛ̈ni. Ɛ jɛn bɛ yɛ liŋ kɛ wä kɛ yɛn ŋuɛ̈ni kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ wä yɛn bä lät yɛn ti jiäk yɛn diaal ɛ täämɛ yɛn ŋuɛ̈ni ŋuan ni lät ti jiäk kä yɛ. Ni ɛ wec la wa rɔm ɛ ŋuɛ̈t cuɔ̱ŋ ka̱n ɛ ŋa̱c i̱ bia lɛ rɔm cuɔ̱ŋ ɛ bä rɔ lot kɛ ɣöö la wa ilɛ wec ɛ rɔm ŋuɛ̈t cuɔ̱ŋ wec cia. I don't think i̱ bia rɔm cuɔ̱ŋ diɛ bia ya̱r i̱ jɛ dhaat. Kɛ ɣöö ti lɛ diɛn kɛ gaar cikɛ ti gɔw kɛ gaat dämaar. Tin cia la̱t kä nɛy kɛ mi nɛn wal rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Tin lät yɛn kɛ ɣäth ɛ yɛn ŋuɛ̈ni ti cɔt ɛ ti kä nɛy kɛ mi nɛn rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri ni wal ni wal ni mëë kun ɛ piith kä nɛy kɛ mi nɛn. Kä bi yɛn a dhɛ näk ɛ ŋa̱ŋ nɔm i̱ kɔn generation i̱ kɔn generation dun. Tin lät rɛy täämɛ kän kɛ ma tuɔɔk rɛy nɛɛni ti naath rɛy nɛɛni ti naath dhɔn nɛɛni ti naath kän kɛ ma tuɔɔk thi̱n. Do̱r mi cɔal Nuäär. Bia ciötdɛ bia gaŋ bä kɛ ɣöö ciötdun. Kɛ ɣöö jɛn ciötdɛ lät kɛ yɛ, jɛn jäl kɛ yɛ, jɛn ŋa̱c kɛ ji̱ kɛ jɛ. Mäni ji̱n bia gaŋ. Ci mi jiääk ɛlɔ̱ŋ bi la̱t rɛydɛ mi ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ tɔ lät yɛn kɛ tɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ jɛn duŋ nyaamɛ naan tɔɔt naan jiääkä tɔ̱tɔ̱ cuarɛ kɛ lät wuni jiääkä. Kɛ kui̱c ɛmɔ, jɛn dee lar yɛ advice mɔ ɣöö tɔ̱tɔ̱ cuarɛ kɛ lät cikɛ ti gɔw. Cikɛ ti gɔw. Nyam cɔal a Kuay Wuɔl, jɛn la kueth ɛ naath, la kueth ɛ kuɔr ti di̱t, la kueth ɛ nɛy diaal, kueth ɛ naath rɛy wec. Ikɛ ɣöö jɛn ɛ ram mi naan ɛ maarɛ kɛ ji̱ gɔal Kiir, ma raan a dut, nyiman a dut, ɛ nyaadiɛn ɛ Kiir, ɛ nyɛ go̱o̱k riaal. Ɛ nyɛ Warap. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛ Kuay Wuɔl, yɛn nɛn tekɛ Jubɛ. Yɛn ji̱ Awil. Yɛn ji̱ Awil, diɛlɛ a Kuay Wuɔl ɛmɛ diɛlɛ jɛ guec. Kɛ ɣöö mi lätdɛ ciɛ kumɛ. Mi lätdɛ ciɛ kumɛ ɛ gabaliya. Ɛ gabaliya mi lätdɛ ciɛ kumɛ. Lätdɛ ni mi thil luɔt. Kɛ ɣöö nɔ, kä ca jɛ yiɛn. Lätdɛ ti jiäk, kuethɛ kua̱r, lätdɛ ŋu, däkɛ wec, kä ca jɛ yiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, nyuɔ̱thɛ jɛ mi la nyuɔ̱th kɛ na, ciɛ yɛn ji̱ Awil ɛ ti la kuethɛ ti, nyuɔ̱thɛ jɛ mi la nyuɔ̱th la. Mi la nyuɔ̱th kɛ raan. Mɛm ciarɛ yɛ jama, la wä ya ciarɛ. La wä ya ciarɛ kɛ wä ba kulɛ jɛ kɛ nɛy ti kɔ. Mɛrɛ diɛn, Culuk Kingdom la mäkdiɛn. A jɛn cɛ nɛy ti kɔn tin la piny cɔl jɛn cɛ kɔak. Kɛ ɣöö jɛn ɛ tɛmɛ, ɛ ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r bä rɔ wä in buɔl thi̱n, ɛ ɛn kä jɛn ɛ kuäär community. Maana jɛn tëëkɛ tet mi di̱i̱t kä kɔk piny cɔl. Kɛ ɣöö jɛn kɛnɛ wä lony kɛ mi cɔal i̱ Pa̱a̱rɔmi, kɛn tekɛ kɛ tet mi di̱i̱t kä kɔk kɛ piny cɔl. Kui̱c ɛmɔ ɛn jɛ ɛnɔ. Mɛn rɔ̱diɛn, gaat ikɔn tekɛ sijin. Gaat ikɔn tekɛ sijin. Ɛmɛm pal na rɔ piny. Mi ɣöö ya raan yiɛn, ciɛ jɛn di̱t ni jɛn. La naath yiɛn kɛ. Mi ca yiɛn bä, la luɔny kɛ naath. Nɛmɛ ciɛ yiɛn duundiɛn. Duundiɛn ciɛ yiɛn, ɛ mi la cɔal i̱ political motivation. Kɛ ɣöö di, kua silent ni kɛ. Cɛ rɛ kɛ Gat Macar kua silent ni jɛ kɛ ɣöö cɛ bi ruac. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ram la lar ɣöö nɛmɛ cɛ rɔ lot ɛ jɛ Riɛk. Riɛk ɛ jɛ ram la lar jɛ nɛmɛ ca bi lɛl inɛ, nɛmɛ ca bi lɛl inɛ, nɛmɛ ca bi lɛl inɛ. A jɛn mɛ ca kulɛ moc kɛ ɣöö cɛ bi rɔ ruacɛ, ci kulɛ cie ci kɛn yiëë ŋɔk. Kui̱c ɛmɔ pal na rɔ piny, kɛn bä ba kä lony. Bi gua̱a̱th ben mi ba kä lony. Kä cakɛ bi lony bä, kä banɛ jɛ lɛ di guel diɛl guec. Kɛ ɣöö luk ɛmɔ ciɛ luk, ɛ mi la cɔal i̱ gabaliya. A gabaliya ciɛ luk, kɛ ɣöö ɛ kam Nuääri min yian kɛ cakɛ yiɛn inɛnɛ ni ɛ puɔ̱t ɛŋu yɛ kulɛ kac thi̱n. Yian kɛ kɛ ɣöö kɛ Nuääri. Tëë jur mi te rɛydiɛn, te rɛydiɛn ratdiɛn. Te la rɛydiɛn, te lɛ ratdiɛn. Te ni kɛn kärɔɔdiɛn, te ni kɛn thi̱n, la Nuääri. Kä yian kɛ kɛ ɣöö kɛ Nuääri. A kɛ ɣöö nɔ, tɛ̈r ni ko̱r ɛmɛ, nyieenɛ kɛ Kiir. Ala ko̱r ɛmɛ mɛ te thi̱n i̱, a nyieenɛ kɔn kɛ jɛn Kiir. Kɛ ɣöö Kiir jɛ thia̱k kɛ jiɛɛn. Kiir jɛ thia̱k kɛ jiɛɛn, la̱rä jɛ yɛ cärkɛ mɔ. A nyieenɛ kɔn kɛ jɛ. Cuanɛ rɔ luäär. Kiir Mayardit jɛn cɛ thia̱k kɛ jiɛɛn. Cɛ thia̱k kɛ jiɛɛn, mark my word. Ɛ jɛn ruɔ̱ndɛ nɛmɛ. Ruɔ̱n mi cɛ bi wä tim kuäärä. La̱tdɛ jɛ yɛ cärkɛ mɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, la nɛ kɔn ca yiɛn tɔ. Guɛcnɛ nikɛ, guɛcnɛ nikɛ, min bi kɛn ɛ lɛl kɛ. Ku min yiɛn kɛn kɛ, ci kɛn kɛ la yiɛni. I̱ tëëk kɛ ko̱r mi ya tɛt, yiɛn kɛn kɛ ɣöö kɛ nɛ ti important kä Nuääri. Ku kɛn ɛ kɔn tekɛ gua̱a̱th. Tekɛ kɛ luaŋ, kɛn siasiyin ti di̱t. Kua silent nikɛ. Ku thil mi bi kɛn ɛ lat. Kɔnɔ, cuanɛ rɔ luäär, a wä teni kɔn ko̱o̱r kɛ kɛ. Canɛ thia̱k wä banɛ kɛ joc, tëë tia̱a̱ lät, tëë tia̱a̱ lät, tia̱a̱ lät ka thi̱n. Ka thi̱n tëë ti lɛ rɔɔdiɛn ti a thi̱n, tɔ̱tɔ̱, kɛ gua̱a̱m tɔt. Banɛ jɛ nɛn ɛ Kiir ɛmɛ bɛ la̱ŋ. Kiir bɛ la̱ŋ. La̱t yɛ cɛ rɛm kɛ mɔŋ Kiir bɛ la̱ŋ. Wun mi cual i̱ Kiir run bia nɛ laŋ ɛmɛ läŋ ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri i̱ bia ruacnɛ, i̱ bia ruacnɛ mi ka̱a̱cä jɛ lipɛ. Gɔ̱r yɛ piny. Gɔ̱r yɛ piny ɛ walɛ. Kɛ ni̱n tɔɔt ya ben i̱ bia nɛn Kiir laŋɛ, laŋɛ, laŋdɛ, laŋdɛ i̱ bia luɔ̱ny, i̱ bia nyuɔ̱ɔ̱nɛ kɛ mal bia nɛn. Kä ca bi lɛ nhök jɛ. Ca bi lɛ nhök jɛ bɛ, ba cu juɔ̱ŋ yɛ bi jiɛɛn. Kam ni jɛ, kam ni tharu rɛy wec. Kɛ ɣöö nɔ ko̱r kä South Sudan bɛ dhil yi̱k te thi̱n. Thilɛ kɔn mal kɛ Kiir Mayardit. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ kɔn mal kɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit cɛ kɔn damage. Cɛ kɔn damage kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri banɛ cɛ kɔn joc. Banɛ cɛ kɔn joc ɛ bi lɛ ben kuäärä diɛn. Kuäärä diɛn ɛmɔ dɔ̱ŋ ɛ jɛn banɛ rɔ kulɛ bɛ liŋ ɛ jɛ mɔ. Ama Kiir Mayardit banɛ jɛ joc ɛ bɛ jiɛɛn kuäärä mɛ daani nɛ jian jiac kɔn ɛ kɛ ko̱r. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. And then kuäärä diɛn ɛ bi ben ɔ. Banɛ kulɛ ben wä piny. Banɛ kulɛ ruac. Banɛ kulɛ bɛ ruac rɛy wec. Cu Kiir thilɛ kɔn ruac kɛ jɛ. Banɛ joc ni jɛ ko̱r. Mi kac kɛn ɛ dɔ̱ŋ ca bi joc ɛ kɛn ɛ lip ɛmääth. Ɛ kɛn ɛ lip ɛmääth. Ŋa̱cɛ jɛ ɛn puɔ̱nydɛ nɛmɛ ɛn ŋa̱cɛ jɛ ba joc. Ci dhämän ɛ jɛ ben. Ram mi jɛn ɛ ka̱a̱cɛ jɛ, mi ji̱n ka̱a̱cɛ lipɛ. Dhämän Kiir jɛ ben. Kiir jɛ thuɔ̱k kuäärä. Mi go̱o̱rä ɣöö bɛ te kuäärä ɛ lɛ bɛ Riɛk Macar lony. Mi go̱o̱rä ɛ kuäärä, go̱o̱rä ɣöö bɛ te kuäärä ɛ Riɛk Macar lony. Ɛ wee Riɛk Macar lony kɛnɛ nɛɛkɛ bɛ liɛp kuäärä. Ko̱mi ɛ Riɛk Macar lony ɛ dee kɛ nyuur dee kɛn mal nyɔk ɛ loc gua̱a̱dɛ. Dee kɛn mal, dee kɛn nyɔk ɛ loc gua̱a̱dɛ dee kɛ jiö nyuɔ̱ɔ̱rɛ ɛ luɔc ɛ mal gua̱a̱dɛ. Ɛn ɛmɔ derɛ Kiir nyɔk ɛ jaat te kuäärä. Kɛ ɣöö dee kɛ jiö luɔc ɛ kä mal ëëdan ëë cia kɔn thany. Nɔmɔ derɛ Kiir nyɔk ɛ muc kuɔc ɛ muc kɛ purtha. Bi ken ɛ Riɛk Macar lony jiɛn ɛ thil ruac. Jiɛn ɛ thil ruac. Ɛ ko̱r ɛ thap thap ɛmɛ. Ko̱r ɛ guic kɛ cië mi thap thap ɛ. Wuni cië mi thap thap. Cɛ bia thap thap gua̱a̱m mi tɔɔni a beni. Ba ko̱r mi lual mi ken yɛn ɛ nɛn. Ko̱r mi lual mi a bi tuɔɔŋni. Ɛ kɔr päni ti ti debate ti ciɛ ko̱r mi thiak. Rat diɛn bɛ wi̱du yic kɛ min ci tuɔɔk. Kɛ ɣɔnɔ in Kiir Mayardit lɔc Riɛk Macar kɛnɛ nɛɛkɛ mi go̱o̱ri ta̱a̱ kuäärä. Kä mi ci mi go̱o̱ri jiɛɛn kuäärä. Kalath gaŋ ni nyin wä thi̱ji̱n. Mi go̱o̱ri wä bi ɛ ŋɔc kɛ cioku. Bi muɔc rɔ kɛ riey nhial bar rɔ kɛ jɛ. Kalath ku Riɛk Macar kɛnɛ nɛɛkɛ ku kɛ gaŋ kuäärä. Rɛy thi̱ji̱n ɛ ku nyin ku yiɛn. A kɔnɔ, jɛn gua bä pek thin, kɛn kɔnɔ banɛ nyuak, kɛ jɛn taamɛ mɛ, ɛn bä kuoth a kɛɛl a kɔn. Thank you, yɛn ɛ diaal. Ɛni manɛ tekɛ mal. Bye bye.